Dah, alamar gadi. Phải thằng lên. Ta muốn lắm. Nó nhà mà này nha. Sao bảo mình này về sao bảo mình khách cái đồ nó có sẵn này các bạn em bác sẵn cái bác sẵn này mà này. Vâng cái giá kệ à. Vậy mẹ ăn dùng nó phải phải đâu không? Quay tụi kìa. Enggak Kokborok kan toksa. Ini paynya wan suka nang, tahu wan suka choy keren ini pay wan suka nang. Hello guys, lam sok pronok jatana na hanya ni channel long getini kan rok ani thumbnail long no gonya title long no gonya semang kana hai panang sari siwana. Ini hingke 4 tarik Februari Wednesday hingke ani rok title thumbnail long no gonya buji pe kana genta ani ang ready rong jang no gonya semang kana dini hingke ani engagement ngai hingke maila phaijak bani logio maila bano kisa energy rana ni bagai phaiga tang nervous sokna sihnei ne hingke naitong di tini vlog hingke Kokborok han toksa ni paynya wan suka nang tahu wan suka choy keren ini pay wan suka nang lo bai kero na wan suka hai le khub bota alo ko na ji tabu yang go ko phule la han ta me se phule ria ko yang go khang sang se jeng khal ma sing ka phule na je ria bo hai me ka rok khai mang tai pai ki bu ano hai ni sai an bu sale salak sau ông thấy phải giá video khai trang tự nên chỉ là khai ra nên cái khai nhang này á chừng kia reading bay khá đầu tiên reading bay khá hình cái anh borok phải thế tay borok mà tay rồi hình cái kisan le đi thang kabla cái sừng tay mà này dòng khát reading mà này pore bong cái alta pai tu sắc tông có bano nó mai là bano phule đi tông tiro này là bớt cái khai bano so tabuk cái cái borok je mane rok phaimani iobona hanani ta tai misti muk khaine ni bagaina inko borok phaini chini aro jeno ko happayo I ajago no mutai borokha karon mathang kata hinge tabugo jagao sakang misti muk ma khaine po eboni pore hinga hinge mane rok mannai ta hinga bo kanai nai se makhulumnai bongno hinge jara hindu rok hinge to saimana he dana hinge christian rok pano saimano ama hainiyom rok no hinge nukjak rok hinge saimano ta hinge buri rok hinge batai ta masai kon jara sopai ke nijini nok nijini asaimani nijini jaga nijini buma bufa jotono chia kari mathango hinge odino sopai tongpai kadai ko ani bo hinge tabugo jago sakang misti muk khaine norok nai tongdi ko yangwani pi song tongo ani jethi song tongo hinge tai kaki song rok bo tongo ta jago ama bo tongo jotoni no jora salsa phayo haipano sauni jora bufro phai abo to kebo saimanya মিষ্টি ঠক জায়গা মিষ্টি বেলায় যাকে সুগার মানজাং নাছি nó sát sạch nó là con ta chắc phải làm nó không vấn đề miên chỉ xe đọc trong trọng này à cái nó thằng chạy chứ mang tôi nhang ta làm gì vậy thì khát ta thì cái nào cũng cái như vậy nó có chơi phải thằng lên ta muốn hấp lên để nào nó bảo cho ta vui là sẽ không vui chứ hấp vui là còn tin nó không
매번 금탕이지. 매번 Matu kalian cuma ke. Hasil masuk itu cuma balik itu jam itu santai aja. Tahun saya tahu. Kalau wah cari tuk keluar Burirok bese kosto naidi buma bufa nijini nok tori family je jagawan nang achayai tori fayo taini ni noganai gini ni borok jati gosti jotono khibise buini nukungo thangaise buini nukungni borok no se nijini hwnui ajagao se ma tongoyo hwnkhe mane chwlarokni bo kosto do chwlarok bihik bwsa posuoi charwnani akonani abo bo kosto haipano burirok hwnkhe nijini nok no se yakari ma tongo chwlarok salsa se bwgrambari beraina thangga hwnkhe salja salnai ma tongma baisa tongoi maya nok khatango tongmaya hwnui thango hwnkhe burirokni bagwi uansukgui naidi bwswk se kosto sara jiboni bagwi se buini nogo se ma tongoi buma bufa dara kwkwi mwnai jotono no khibioi buini nogo thangui se ajagao se nijini hwnui thwiyachak je thwiyachak arsi tongoi ma thangnai tai o jaga phai hwnui bo nijini nogo se otis wngwi phaima haikhe se beraina ma phaio bwswke kosto bwri wngwi achaimani kaisa jaga achaio tei kaisa jaga tunui rwjago abo haini bagwi hwnkhe bwri wngna muchungya chwla nwngna muchungo chwla wngwi achaipaikha hwnkhe jagamo nijini buma bufa bai bo kagwi tongnani naingya jesupmano wngthang nok kaham hamya jesupano wngthang chana kwrwi phano wngthang haipano nijini buma bufa bai ma tongmani desa shanti hai debana salja se kagwi tongmaya buma bufa bai aswkhe khatango tabo hwnkhe lemma haikhe tongoi nani buini nogo ekdom uansukhe pura mokol muktai se ma kalaio vlogger ketal TV mani vlogger nungla tao saya sa yang deh yang vlogger ketal bai malai kok semani dia dah ketal dah painan tam yang tensang janu antar sang dia kok Kundas lainnya. Tama bahas. 不太起这也还有我们那个，我是讲我这个，你还有不太， Bukro. 你还有，那个把生意还，干哪是没做的？ almost soleh ya soleh ada kisah salah ya, talan betul salah. oke rigna Bukan istimewah benar. Noga ya ikut patang cara. kok nasi bagi pengen ketal No wajib mau sang tong shu. Bapak lagi warga selak. mana mau kalah ni tak sentabu Silik sang tong shu. Nggak sih apa. santan kumai Hanya seorang tabuk sini sak tongo hene menilai tong lai pano ang besek kos tongoi tong borok thangmani pore tebo kos tong kha ang borok phaipro to as kos to buji semaya ko hingke thangmani pore hingke tebo kos to buji kata tam ningka puro hingke de dogri kalang kha hingke tebo dukhan ang kata ekdom ke hingke kumoita ayang ni kumoyo mo hingka hingke
Almost naidi ko asakani packing ke kak thang to less rok jakta less wi khalai ma bai se bus kain dam nai tongte mu nogon snam na kasnam manu se ansar ka te khan snam mai rang nai tang ko mani rokun phan kai kha to soko pai jang mang siang kai ke ba nong soko pai jang kon puno ko kata ang video ro khai mali am se memudin bagai ni hani kisa nar kha che khai manam sung no ke tai hinge tang time rong mali hinge hai deban no to busin mang khana time ma ya sajung mo bor video khai manai ba ka han ba time me video ro khai mali ya mala ha kan ton ri sine mo ta ba sako packing kari phana ta kholo jang nai kari phana kan ton ri ne ti sawai nai nai thok sak ang karang ma me mang choice khai pai manin bala amrok jo ton ni jin choice sang ka ba ge nai tong li mane ani choice khai pai phana andang bai pai ata ge abono nang nang doi update tui malia ta doi public khalia tam ning ke kisa sora nanan nang wa he de bana ke sora nanan nang hona nya ko nang na tabo kisa balogoina public khai funuka so na singi tong ni norok te video nong na wedding rong ni gas ngat inin bagai mani gasagan ko ya ko khuluk jaya ko tang